Victor qui fait du bricolage, qui répare les freins. Parce qu'en fait le mec a un pignon fixe, c'est-à-dire qu'il a pas de vitesse, mais en plus de ça, il a pas de frein. Donc on est obligé parce que dans les descentes ça va un peu vite quoi. Tiens, viens, maintenant ça va le faire sinon. Ça va? Ça va aller. Voilà. Et après on va arriver à Bergerac dans... Bon, j'en borne à peine. dans 18, non? Ouais, 18 bornes. 16-17 km. Et après on va à Périgueux.